Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang gilirannya adalah unboxing casing dari merek Inwin. Nimni. Inwin ya, yang benar Inwin. Oke, ini adalah merek lama, tetapi old new stock, kira-kira stok lama barang baru. Kenapa? Karena ini ada heritage-nya. Waktu pertama kali Pentium 4 masuk ke Indonesia dengan soket 423, iklannya di Indonesia itu menggunakan casing Inwin. Bisa dicek di majalah populer waktu itu di Indonesia, majalah komputer. Iklannya menggunakan casing ini. Jadi kita kembali ke kualitas seperti itu. Apakah bodinya tebal? Kita lihat. Mari sekarang kita buka isinya. Kita belinya langsung dari offline. Kita samperin tokonya yang masih menjual barang ini. Mantap. Kita lihat di dalamnya. Apa ini ya? Mari kita bongkar dulu. Lihat, dapat apa aja di dalamnya? Oke, manual. Oke, buat cablingnya. Tunjuk pemasangan. Oke, ini dia 805 Inwin. Oke, mari kita lihat. Widih. Oke, di sini ada USB Type A dan USB Type A versi 3, dan di sini ada jack untuk speaker atau headphone. Di sini ada mic, dan di sini power, dan di sini ada LED untuk hard disk dan LED untuk powernya. Tampaknya ini kokoh sekali. Kita lihat. Kemudian kita lihat bagian belakang. Di sini defaultnya sudah terpasang satu fan, dan di sini untuk bagian belakangnya motherboard, bagian belakang panel. Kemudian di sini ada 1 2 3 4 5 6 7 8 slot. Kemudian di sini untuk power supply. Mari kita buka bagian dalamnya. Nah, sekarang coba kita buka. Bagaimana ya ini terpasangnya ya? Oke. Kita lihat. Sini untuk motherboardnya. Di sini juga ada
Untuk SSD hard disk sepertinya di 8 tahun yang lalu masih perlu, tapi mungkin sekarang ya masih bisa kalau mau pakai. Nanti ini kita copot saja untuk meringankan beban, kemudian juga suhu yang tinggi tidak mempengaruhi dari materialnya. Ini kita buat, kita lepas saja nanti. Di sini ada fan ukuran mungkin ukuran 10 cm atau 14, ya mungkin 14 mungkin ya. Kemudian di sini untuk slot-slot, dan ini untuk power supply. Kita buka yang bagian sana. Mantap. Oke. Sini juga ada untuk SSD. Banyak ya slotnya ya. Oke, seperti ini aja. Guys, kita lihat. Bentuknya, materialnya aluminium kokoh, tebal. Aluminium atau besi. Oke, sekarang kita lihat kabelnya, supportnya apa aja. Oke, ini untuk powernya, untuk LED, dan untuk hard disk power LED. Oke, jadi kita lihat udah mau. Jadi guys, apakah kita akan membuat rakitan ini berbasis AMD, karena ini kita akan buat untuk game, atau berbasis Intel? Atau kita persempit saja ya, kita buat ini rakitan berbasis AMD untuk game. Silahkan tulis di kolom komentar kira-kira motherboardnya sebaiknya yang mana yang kita harus pilih, yang harus kita beli, kemudian SSD-nya, kemudian power supply-nya berapa watt, kemudian RAM, apakah perlu kita beli GPU. Oke, silahkan tulis di kolom komentar, dan sampai ketemu lagi. Jangan lupa like, share, dan subscribe.